Vnvm vchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà kèní dvshatshìlv́m wàí, mvshǿl kà vgō nø shìlv́m lòng kayv́ng kèní bø̀n bung ráì wa we mvshǿl íe. Yarì nø nøngmaqí lvbán ni vrv̀m taq shø̀ nò we dvsha ngò we mòngkà kèní gø shá lú nì rì íe. Inìgø téwa ang lvjø̄m vl dø, dvtí vl dø svmaqcè shǿn mvyǿe. Shìlv́m lòng kayv́ng kèní bø̀n bung ráì we nø, Gvray shànshér mòngkà taq shø̀ nò dø shìlv́m lòng nø kà mvtā vléò yv́ng kèní bø̀n bunglv́m í we vsvng pv́nmv́n shú pè Gvrayí shá dvzv́r yà ngì. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 16 ciq kèní 17 ciq taq shø̀ nòe. Gvrayí mv́n bǿà we cv́ngzàcè nø Gvray ngø̀r dvgùng shvringlv́m gø̀nshaq vngvtshì we pv̀n vrv̀m kèní nøt vdá we dvdvm dvdøqlv́m vl we nvng Gvray ang vdá we gø̀nshaq cúnshì dvzv́r yà ngì we íe. We mvdv̀mø tétǿnglv́m nøttǿnglv́m angpv̀npv̀n taq zitzv̀ng nø gvzá shvla dø Gvray mv́n pè shø̀n dø tálv́m cv̀nlv́m rvt, Gvray ang nøt svng cv̀nlv́m rvt nø mvnggá gà lò nø shì lòng gø màhǿmlv́m vsvng taq mànalv́m mvtuqlv́m rvt shvngøt dvtúshaq í yà ngì. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 2 tut 17 ciq, 3 tut 3 ciq kèní 4 ciq vdòng taq gø shø̀ nòe. Iwe dvløt gvzv̀mshú cáng pvlacèí nø angní kv́mlv́m dø shø̀ nò nø, nàní nø jø̀ngjǿng mèshì lóngshìí kadø íe wani wetø̀ng kèní nàníí angshí ècøq bǿshò ni taq nàní ne nàtán lóngshì nø, Gvray dø tiqdvchá shvla lòng nvng màshvla lòng svng rvwv̄n èshá lóngshò we svng Gvrayí sháò rvtnø wae, vgáme a lòe. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 3 ciq kèní 5 ciq taq shø̀ nò kà íe. Vsvng gǿní mvdv̀m pv́nmv́n pè Gvrayí nø pà gø laq mvshá lú ngò wa nø shvnip shvnvl laq nò dø vshv́m gvzv́mshú pè cáng Sataní nø shø̀ nò yv́ng kèní vsvng gǿní cíng vléò yv́ng kèní dvdvm vléò nø Gvrayí angní mvshìlv́m yóryv̀ng ngǿyv̀ng màhǿmlv́m shvngø nò lòng kaq nø shvlá wa màdvdvmshaq, dvløt we svng vtoò nø mècøqshìni wa lòng nø cøq bǿà nìkèní Gvray kà mvtá bǿì mvcv̀n bǿà yv́ng kèní shìlv́m lòng nø cv́ngzàcè vsvng mvdv̀mø tuq yà ngì. Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 3 tut 17 ciq kèní 19 ciq vdòng taq rø lúnshìe. Adam ní kà mvtá bǿì vlé bǿà ni kèní nø angní lvpat vsvng lvpat gvzá shvla dø pv́nmv́n bǿà nìgø mvgvm màshvla lap svng wawa vpo nø shagóng gø mvjòr nø shìlv́m pvlàcè gø Gvray nvng vrúm vcvr nø shìlv́m vdu yà ngì we íe. Gvray shøtshú kulwàng kèní lù ngò we vhǿ mò nø vba rvgaqø vsvng nø záyv̀ng ziqyv̀ng vhǿmlv́m í yà ngì. Gvray kà mvtá bǿì yv́ng kèní dèni dèyaq høqshá vsvng lvpat shvngbe nø shìlv́m lù ngí mvchø̀m nø dvshá dvré vshv́m yv̀ngshà we vsvng íshàe. Vsvng nø góngsha gø pvlàcè gø shìlv́m bø̀ná mì. Góngsha shì we wa mvtaq pvlàcè gø svmi tìdøm svng gur we vhǿmlv́m í yà ngì. Wervtnø vsvng tiq gǿ nø tiq gǿ lvpat shvngbe nø dvciq lvpat shìlv́m ngǿlv́m cáng Satan pè dvpvt dvgǿaò móngdàn svng gur we vhǿmlv́m màshí dvshàlv́m bø̀n bung yà ngì we íe. Vpè mè nvmchvng maqé, darì vci vkàng maq vpè vmè maq bàn høqshaq kàngpè Yesu Kristuò chutchv́ng lún we dvbùshv̀ngkà mvtáò shini mvtuq ra dvgvp shaqré pèla shaqré mèla kadø wà yà ngì ma wa nìnø svrǿng rapv̀n nø pà wà yà ngà ma, shì rapv̀n nø pà wá wà yà ngàe wa nø mv̀ngrùng kàí yoshì we rvyù rvyóng we vl we tá yv̀ngshà. Yalòng nø vsvng dvpvt kagǿ gø nøt mvshø̀mlv́m í yà ngì we kà kà mvtā zìbè í ráì. Gvrayò kà màpǿò we, Gvrayò kà mvtá tá we ang dvpǿ zibè nø shìlv́m lòng í yà ngì. Wervtnø Gvray shanshér mòngkà taq kà mvtā lòng nø mvrà í rvt mvrà zibè nø shì lòng íe wa we íe. Roma 6 tut 23 ciq taq shø̀ nòe. Mvrà kèní vsvng nø lutshì mvlún shì, lutshìlv́m paqzí gø màvl. Pàwálv́m wani vsvng nø shaqcv̀m nø svrǿng sháò we góng íe. Vna zø̀nlì angpv̀npàní shvnip shvnvl nø zá sháò we góng íe. Wervtnø vdè góng svng vdè pà vlǿmshìlv́m shaqkv́mshìlv́m zidvng màvl we íe. Wervtnø Gvrayí mvtv́n we taq v́l vdu yv̀ngshà. Nvm vchvng rìé, wervtnø nøngmaq nø shìlv́m lòng kèní lutshìlv́m rvtnø Gvrayí nøngmaq kaq svng dvsházā we bv̀nlì v̄le wa lòng dvdvm rǿnlv́m rvtnø nònggùn zí we yayv́ng na ròe. Kàngpè mòngzø̀l lòng laq lú ni pà mvrá.